الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьаб жакъа вагӀза абизе бугеб тӀехь буго Шамил имамасул муфти Къарахъа МухӀаммад-ТӀагьирица хъвараб тӀехь. Алда цӀар буго ШархӀул Мафруд абун цӀарги бугебха. Гьаб буго фикъгьиялъул тӀехь. Фикъгьил абулаха, какичуриялдаса байбихьун, какалдаса байбихьун, кӀал, закат, хӀежал щвезегӀан гьаб диналъул ахӀкамазул бицунеб тӀехьха. Цин мафруд абураб тӀехь букӀун гъос бахъун, хадуб цинги цӀакъго чересчур къокъ гьабун, варидго букӀиналъ, мутагӀилзабазул гӀарз бахъун, нахъе жинца тӀад толковать гьабун, баян гьабун, гӀатӀид гьабун, шархӀ гьабун буго. Цинги ШархӀул Мафруд абун, цин гъолъе баянги жинцаго кьураб тӀехь буго. Гьав чи вукӀун вуго кутакалда варидав чи. Цебе нилъер умумузул гӀелму кутакалда букӀун буго. Бодуе Къарахъе, цинги азул росулъе, Къарахъ абулеб округ буго гьазул, цинги рис гӀурила, цинги Къаралалила, цо лъабго рахъ буго дозул, Къарахъехун округалда цӀар буго. Росу буго азул ЦӀулда. ЦӀулдий, ЦӀулда абулеб росулъа вуго ЧӀарада районалъ. Гьезул гьенир ругел гӀолохъа, дибирзабаца, гӀалимзабацаги, цӀикӀкӀарал чагӀацаги бицуна, жодор гьанив ЦӀулда гъоб заманалъ вукӀун вугила, имамасул заманалъ, 50 гӀалимчи ункъабго мазгьабалдаса патва кьолев. ХӀанафи, ХӀамбали, Малики, ШафигӀи ункъабго мазгьабалдаса бокьараб суалалъе жаваб кьолев, бокьараб суалалда фатва гьолъе цинги жаваб кьолев 50 гӀалимчи вукӀун вугила. Гьагъадинал цинги гӀелму тӀибитӀараб букӀана Шамил имамасул заманалъ. Цинги гьагъаб гӀелму, цинги гьагъаб рагъул заманалъги ва АхӀулгохӀда рачӀун рукӀараздаги рагӀун батила, гьадаб рагъда гьоркьоги цӀалулеб гӀелму, лъолел дарсал толеб букӀун гьечӀо. Хасал гӀалимзаби рукӀун руго, гьа роса-росабалъ гъазаваталде рахъинеги гьукъун, гъазаваталъул гъоб давла букӀунаша, давлаялъул хумус, щуил бутӀаги жидее бихьизабун, хьихьун, гӀелму тӀибитӀизабулеб. Цинги гъолдасан бичӀчӀулеб буго нилъеда гъоб гъазават, рагъ, гӀадамал чӀвай, гьеб жо диналъул мурад гуреблъи. Гъосие къваригӀараб жо гъоб рагъ букӀинчӀолъи. Рагъус гьадинго цинги нилъее бугеб дин цӀуниялъул къадаралда цинги букӀараб дандечӀей. Тун батӀияб жо букӀун гьечӀо. Цинги гьелъ гьав вукӀун вуго бищун имамасул божарав чи абулев чи. Гьав вукӀун вуго имамасул гьанже гӀадин кабинет букӀинищ гъоб мехалъ чадиралъуве, палаткалъуве, хвалчен ярагъ тӀаса бахъичӀого, тӀамунгалигун, лъицани кквечӀого прямо тӀаде виччалев чи вукӀун вуго. Единственный. Стопроцентно божарав чи. Цинги имамасул заманалъ гъол гӀалимзабазда гьоркьо, цинги аз данд балеб букӀун, гӀалимзабазда данд бан буго, нилъер гӀалимзабазда гьоркьо бищун варагӀ цӀунарал. ВарагӀ цӀунилан кколаха, Аллагьасдаса хӀинкъун, хӀарамаб жоялдаса цӀунун, шаргӀ бищунго соблюдать гьабулев ГӀалимчи щивин? Киналго гӀалимзаби рекъон руго Къарахъа МухӀаммад-ТӀагьир вукӀан. Бищун варагь цӀунагъай. Цинги гьев имамги тӀарикъаталда вукӀана. Гьаб тӀехь хъварав чи гьечӀи, гьав Къарахъа МухӀаммад-ТӀагьир, гьавги тӀарикъаталда вукӀана. Гьеб тарихалда жан доказаниян тӀахьаздаги хъвараб тӀучӀа жо вугъ. Цинги гьединлъидал нилъеца имам веццулаха. Азул букӀана ашгӀарияб гӀакъида. Гьелъица дальше рукӀарал ункъавго дов мазгьабалъул имамзаби, цере рукӀарал гӀалимзаби, дозул бицине бицинар. ЦохӀо нилъерго гьанир рахъарал Шамил имам, цинги гъосул вукӀарав муфти, бищунго заманалъ цӀар рагӀарав ва рагӀи цӀунарав гӀалимчи, гьаб тӀехьги хъварав. Гьаб тӀехь преподавать гьабулеб буго Египеталда ЖамигӀул Азгьаралда. Гьаб тӀехь преподавать гьабула. Гьаб тӀехь Дагъистаналда жани цониги институт, мадраса гьечӀо гьаб тӀехь. Короче, муфтияталъул программалда гъорлъ тӀехь буго. Программалда гъорлъ преподавать гьабулеб тӀехь буго нилъер гьаниб. Цинги гьал имамил абунги ахӀдолел, цинги имамги вокьуларев чи нилъер гьанив вукӀунароха. Цинги гъоб лъазе ккола гъол чагӀазда. Ва гъол чагӀазул букӀана ашгӀарияб гӀакъида. Абул ХӀасанил АшгӀариясул гӀакъида букӀана. Нилъер суннаталъул агьлуялъул, дов ункъавго имамасул букӀараб, суннаталъул агьлуялъул бугеб вероубеждение. Абул ХӀасан АшгӀариясул гӀакъида. Цинги гьел чагӀи щал абуни, гьел руго вагьабияца тункун жужахӀалде ритӀул чагӀи. Цинги гьезул чи вукӀана гьавги. Къарахъа МухӀаммад-ТӀагьирги, Шамил имамги. Цинги гьазги, гьазда релълъарал умумуцаги, нилъехъе бачӀараб бацӀцӀадаб гӀакъидаялда, ашгӀарияб гӀакъидаялда, бацӀцӀадаб шафигӀияб мазгьабалда, бацӀцӀадаб тасаввуф тӀарикъаталъул линиялда, цинги буго Дагъистаналда гӀемерисеб халкъ. Гъолда щаклъи букӀине бегьуларо. Гьанже гьас гьаниб хъвалеб буго мубикъат лъунха. Нилъ гьаб буго ас нилъер бакӀалда бугеб унтиялъухъ балагьун хъвараб тӀехьха. Гьаниб Дагъистаналда ругила гьалги-гьалги гӀайибал, гӀунгутӀаби, гьалги-гьалги балагьал, гьалги-гьалги мунагьал, нилъеца значение кьоларел, цӀакъго кӀудиял, нилъ гьалаг гьарулел, мубикъат лъула, нилъ гьалаг гьарулел жал. Гъозул анцӀила хадуйщали рехсон буго, гъоздасан цояй рехсолеб буго, ва мингьа ал-гъиба. Цояй рехсолеб буго гъибат. Гъибат. Ва гьия, доб гъибатин абулеб жойила, ан тазкура ма фи ахикал муслими мимма якрагьу. Дуца рехсей буго дур бусурманав вацасулъ бугеб жо, гъосие рагӀарани, гъосие бокьулареб жо, гъов гьечӀеб бакӀалда. Танкъисан лагьу, гъосул гӀайиб, гъов мукъсан гьавун, фи баданигьи, чорхолъ букӀа гъоб гӀайиб, ва насабигьи, насаб-тухумалда жаниб бугеб гӀайиб букӀа, ва хулукъигьи, гъосул тӀабигӀаталъулъ бугеб букӀа, рижиялъулъ бугеб букӀа, ва фигӀлигьи дини, гъосул динияб гӀамалалъулъ бугеб букӀа, дунявияб гӀамалалъулъ бугеб букӀа, ратӀлилъ бугеб букӀа, рукъалъул гӀайиб букӀа, рекӀунеб жоялъул гӀайиб букӀа, лъимал-хъизамазул гӀайиб букӀа, Гьеб гуребги, من كل ما يعلم أنه يكرهه لو بلغه, нагагьлъун гьав чиясда гьаб жо рагӀанани, гъосие бокьулареб, гъосда рихунеб. ХӀатта цо нухалъ аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вачӀараб мехалъ, цо къокъав асхӀаб, гьелъеца лилипутила абулаха. Цинги ГӀаишат радияллагьу гӀангьа, аварагасул чӀужу, гъосул къокълъи бихьун, кеп щун, гьав къотӀи унев чиясда хадув аварагасда ишара гьабун буго алъ, гьимизеги гьимун, асул къокълъи бихьуларищин абураб магӀнаялда квералъ ишара гьабун буго алъ. Къокълъи бихьизабун, квералъ ишара гьабун буго. Цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам семун вуго гьалде. ГӀайша, дуца гьабулеб жо щиб? Дуца гъибат гьабуна гури. КӀалалъ абичӀебха. КӀалзул калам букӀа, кверзул ишара букӀа, бер къинкӀи букӀа, мацӀ рехи букӀа. ГӀадамасде гӀайиб гӀунтӀизабулеб, гъосул мукъсанлъи сундулъ батаниги. Бугеб, хӀакъаб, гьереси гуро, бугьтан гуро, мекъа жо гуро, бугеб жо. Цо-цояз абула, жинда лъагъуб гъосда бадижаниги абизе кӀолелаха. Валлагь, лъикӀав бахӀарчи вуха бадижани абизе кӀолей. Но нахъасан аби гъибат буха. Бадижани абизе кӀолеб жо букӀаниги, нахъасан аби гъибат буха. Какая разница, кӀолеб букӀа, гъосда кӀолареб букӀа. Жинцайила гьечӀеб жо абулеб гьечӀилаха. Гьеле бугеб жо хавуб гъибат. Как раз таки бугеб жо буго гъибат, гьечӀеб жо букӀун бугьтан. Гьанчи, وحكم الغيبة التحريم بالإجماع. Гъибаталъул хӀукму буго киналго гӀалимзаби тӀад рекъараб хӀарамлъи. وفي الكتاب العزيز, хирияб Аллагьасул Къуръан каламалда хъвалеб буго: «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». Нужее бокьинищ, гъибат гьабуге нужеца? Нужее бокьинищ нужер диналъул вацасул гьан кваназе гъов хвараб мехалъ, гъосул гьан кваназе? Бокьуларо нужее. Кванаге нужеца гьесул гьан кванай. Гьан кванаялда, хварав вацасул гьан кванаялда релълъинабун буго гъосде гьабураб гъибат. Цинги хӀатта, цинги зинаялдасагицин квешаблъун рикӀкӀунеб буго. Цо-цо бакӀалда буго лъеберго зинаялдасагицин амха гъибат. Цо-цо бакӀалда буго, гъибат бугилаха, أربى الربا أيسره, бищун гьитӀинаб намуна гъибаталъул. Цинги бищун кӀудияб рибаялда бащадаб жо бугила. Риба. Риба гьабун, риба хӀалтӀулеб жо ичӀха. Риба буго гьанже эбел чӀужулъун ячиналда мунагь бащад гьабулеб жо. Риба. Гъибат бугила, гъибаталъул бищун дагьаб баб, минимальнияб баб бугила гьеб рибаялъул бищун кӀудиялда бащадаб. Цинги أخرج, ТӀабранияс бицана хӀадис: «إن رجلا قام من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم», цо чи аварагасда аскӀоса тӀаде вахъана. «فرأوا», цинги аскӀор рукӀарал асхӀабзабазда бихьана, «في قيامه», гъосул тӀаде вахъиналъул, «عجزا», цо гӀажизлъи, тӀаде вахъине кӀунгутӀи. Рекъавищ гӀажиз вукӀун ватила гъов. «فقالوا», гъоз абуна: «ما أعجز فلانا». Цинги гьадасул гӀажизлъи бихьарабищил нужеда? فقال, аварагас абуна: «أكلتم أخاكم واغتبتموه». Нужеца диналъул вацасул гьан квананаха. Гъибат гьабунаха нужеца. Абуна аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. وأخرج ابن حبان في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, цоги хӀадисалда бицана Аби Гьурайратасан бицараб: «جاء الأسلمي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Асламию вачӀана аварагасухъе. يشهد على نفسه بالزنا أربع شهادات. Жинца жиндиего, жинца зина гьабунила абун, ункъго нугӀги вачун. Дие гӀадлу гьабе, дица зина гьабуна, гьале ункъго нугӀ. Нужеца хӀисаб гьабе чиясул иманалъул къвакӀи бихьизе. يقول, гьес абулеб букӀана: أتيت امرأة حراما, дица чияр чӀужугӀаданалда аскӀоб хӀарамлъи гьабуна. وفي ذلك يعرض عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьагъаб абуле-абуле хадув вачӀине гъоги, дуехун вуссун, дуехун вуссун, рагӀичӀехуй гьабуле аварагги, хаду-хадув вачӀуне абуле авги. فذكر الحديث إلى أن قال: فما تريد بهذا القليل؟ ТӀаги вуссун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щибха цинги дуе илдаса бокьун бугеб абун абизегӀан. Хаду-хаду вачӀун абунха. قال, гъос абуна: أريد أن تطهرني, дие бокьун буго дуца дун гьеб мунагьалдаса вацӀцӀад гьавизе. فأمر به صلى الله عليه وسلم أن يرجم فرجم. Аварагас амру гьабуна, цинги батани дуе гӀадлу буха, чӀинхъица чӀвай. Амру гьабуна гӀадлу хӀалтӀизабулел чагӀазда гъов чӀинхъица чӀваян, гъосе гъоб гӀадлуги гьабуна, гъов чӀинхъица чӀвана гъов чи. فسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасда рагӀулев вуго, رجلين من الأنصار, ансаразул кӀиго чи, يقول أحدهما, цояс цоясда абулеб: انظر إلى هذا الذي ستر الله عليه فلم يدع نفسه حتى رجم رجم الكلب. Балагьил хадав чи, Аллагьас живги вахчун, жиндир мунагьги бахчун, гӀадамазда лъазе гьукъун, балъго тун вукӀарав чи, жинцаго жуги къотӀиги чӀвазавун, гьой гӀадин чӀинхъица чӀванилха гьадав. Абун абулеб рагӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасда дол асхӀабзабаз. فقال, авараг абуна, فسكت, авараг цӀухӀун чӀанила, ثم سار ساعة, хадув цо дагьалъ вилълъанхъанила, فمر بجيفة حمار ثائل برجله. Цинги эхеде хӀатӀалги ритӀун, чехьа тӀаде капургоги хун, махӀ цараб хӀамаялда аскӀосан ине вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб батана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуха. فقال, аварагас ахӀана: أين فلان, дол цо, ол цоцазда гьадин, дов пуланав чи гьой гӀадин чӀинхъица чӀванила абулев вукӀарав кӀияв чи кив ара, ахӀе цо гьаниве. فقال: نحن ذا, гьале ниж руго гьел чагӀи, я Расулаллагь, Бичасул авараг абун вачӀана дов кӀиявго асхӀаб. قال, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: انزلا فكلا من جيفة هذا الحمار. Лъаха гъоб хӀамаялъул балкан, капурго хвараб хӀама кваназе аха гъуре. КӀолищ кваназе нужеда гьаб? Абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал кӀиясдаго. فقال: يا نبي الله, абуна, يا نبي الله، غفر الله لك، من يأكل من هذا؟ Гьеб лъицайил кваналеб, лъидайил гьеб жо, капурго хвараб хӀама кваназе бажарунеб? Абуна гъоз асда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. فقال صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: ما قلتما من عرض هذا الرجل أشد من أكل هذا. Гьаб капурго хвараб хӀама нужеца кванаялдаса квешаб жо бицана нужеца гьадаб бакӀалдаги рукӀун. БичӀчӀарабищиб нужеда? فوالذي نفسي بيده, дир нафсалъул ихтияр жинда кодоб бугев Аллагьас хӀайги абун гьедана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб бакӀалда: إنه الآن في أنهار الجنة ينغمس فيها, гьев нужеца гьедин абулев вугев чи гьабсагӀаталда Аллагьги тӀаса лъугьун, мунагьаздасаги вацӀцӀад гьавун, алжаналъул гӀоразулъ лъеделев вуго. Абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги Байгьакъиясдасан, Анасидасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, قال, абуна, أمر النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас амру гьабуна цо нухалъ, الناس, гӀадамазда, بصوم يوم, кӀал кквейин. وقال, аварагас абуна: لا يفطرن أحد منكم حتى آذن له. Дица изну кьечӀого гӀадамас кӀалги биччаге. КӀал ккве метер», – абун амру гьабуна аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀадамазда. فصام الناس, гӀадамаз кӀал ккуна, حتى أمسوا, цин кӀал биччазе мех щвана, бакъанида маркӀачӀул чӀезе заман щвана. فجعل الرجل يجيء فيقول: يا رسول الله، إني ظللت صائما فائذن لي فأفطر. فيأذن له الرجل فالرجل. Гьадин аварагасухъе цо-цоккун рачӀине байбихьана гӀадамал: «Бичасул авараг, дун кӀал ккунги вукӀана, вакъунги вуго, дица кӀал биччазе изну кье», – абун цо-цоккун рачӀунел рукӀана, рачӀа-рачӀаразе изну кьун, гъоз биччалебги букӀана кӀал. حتى جاء رجل, цо чи вачӀана аварагасухъе, فقال: يا رسول الله، فتاتان من أهلك, дур агьлуялъул, гӀагарлъиялъул цо кӀиго гӀолохъан чӀужу йиго гьадая, ظلتا صائمتين, кӀал ккун ракъуца холел, وأنهما تستحيان أن تأتياك, духъе рачӀине, кӀал биччазе изну кье абун духъе рачӀине нечон. فأذن لهما، فائذن لهما, эзие изну кье, فلتفطرا, кӀал биччазе букӀине. فأعرض عنه, гъов чиясасан цо рахъалде вуссана изнуги кьечӀого авараг. ثم عاوده فأعرض، ثم عاوده فأعرض، ثم عاوده فأعرض عنه. ЛъабцӀул такрар гьабуна. Довехун вуссана аварагас изну кьечӀо. Ункъабизеги абидал, فقال, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: إنهما لم تصما. Гьей кӀиего гӀаданалъ изну, кӀал биччазе изну кьезе бугеб кӀалищ гьез ккун букӀараб? Гьез кӀал ккун букӀинчӀо, абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. وكيف صام من ظل هذا اليوم يأكل لحوم الناس؟ Къоялъ гӀадамазул гьан кваналел рукӀарал чагӀаз кӀал кин ккун букӀунеб? Абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. اذهب فمرهما إن كانتا صائمتين, вутлаха а, эз кӀал ккун букӀун батанани, эзда абе, فلتستقيا, цинги доб гӀадамазул кванараб лъун бугеб гьан лагӀин абе эзда. БукӀун бугищ эз кӀал ккун бугищали бихьизе цо. فرجع إليهما فأخبرهما فقاءت كل واحدة علقة من دم. Цинги Аллагьас гъосие мугӀжизаталъе, дов чи довеги ана, дов аварагас абураб жо дой кӀиялдаго бицана, дой кӀиягоялъ лагӀана гьанал кускал. Аз кванараб гӀадамазул гьан кванан бугин абищха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Гьаб жо мугӀжизаталъе гьагъаз къватӀибе лагӀун бачӀана гӀадамазул гьанал кускал. فرجع إلى النبي, цинги аварагасда тӀавуссун щвана, فأخبره, аварагас ккараб жо бицана, فقال, аварагас абуна: والذي نفسي بيده, дир нафсалъул ихтияр жинда кодоб бугев АллагьасхӀаги дун гьедула, لو بقيتا في بطنهما لأكلتهما النار, гьел гьанал кускал жаниб ургьигун гьел хун рукӀарани, гьел гьанал кускал жужахӀалъ рухӀичӀого тезе рукӀинчӀо. Амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гьеб буго гъибатха. Нилъер кӀалдиб гьуинаб, ругьунаб жо буго гьеб. Руччабацаги гьабулеб, бихьиназги гьабулеб. Цинги цо мунагь, редкий мунагь, ва кӀудияб жолъун бихьула. А гьабурас нахъе, гьабурав чиясе жиндигоги бигьалъула гъоб, гьабулеб бихьарал гӀадамазеги бигьалъула гъоб. Бигьалъулеб абулеб жо мунагьлъун бихьуларо гӀемер гьабураб мехалъ. Гьабурав чиясда жиндагоги бокьараб мунагь, гьабулеб бихьаразеги обычный жолъун тола. Гьелъ жакъа заманалъ кутакалда гӀемераб, опасный, цинги нилъ рухӀ бахъиялда гьоркьоб мекъи ккезе рес бугеб мунагьалдаса ккола, кидаго тӀаса лъугьин ккела, тавба гьабизе ккела, кӀванагӀан гъибаталъе гӀорхъи рахъ гьабизе ккела, гьабулезда гьабугин абизе ккела, гьабулеб толеб гьечӀони аскӀоса нахъе рилълъине ккела. Амма гъибат гьабизе бегьулеб бакӀал рукӀунищха? РукӀунилаха. Щиб бакӀалила гьел? Масала, цо пуланав чи вугонани, жив Цо пуланаб тӀокӀ цӀаралдалъун машгьурав. Кличка гурищха? Лакъ болев гъолда гӀарабалъ. Досда МухӀаммад пуланав МухӀаммадин абуни гъосул, гъов лъил МухӀаммадаца, кинав МухӀаммад абун гъов бицун чагӀазда бичӀчӀулеги гьечӀони, гъов бичӀчӀизе букӀине гьаб, гъов тӀокӀ цӀарги абун, гьав пуланав МухӀаммад гьечӀищин абун. Гьеб бакӀалда биччалила гъибат цо. Гьеб жо абизе биччалила шаргӀалъ. Гъов щив чияли лъазе гӀоло. Гъов мукъсан гьавун гуребха. Цинги кӀиабилеб бакӀалда дибирасда, гӀалимасда, муфтиясда пуланав чияс дида аскӀов мадугьалихъ, хӀалтӀуда, цӀалуда, гьале гьадина хӀалихьат жо гьабуна, гьадина жо гьабуна, гьелъул хӀукму щиб букӀун, гьеб жо дица щиб гьабилеб? Абун дибир, муфти, гӀалим гьесда бицин. Гьеб бакӀалдаги бегьулел. Гьебги хӀалалаб бугила. Цинги гьединго والفسق الظاهر, загьирияб пасикълъи. Цо чи вуго, цинги бахчичӀого рагьун гьекъолдулев, рагьун хъахӀбалъи гьабулев, рагьун бикъулев, цинги гӀадамазда бихьун рагьун бахчичӀого жинца мунагь загьир гьабулев чиха. Цинги гъос гъодин гьагъаб мунагь гьабулеб бугин абун бицин, гъобги бегьулел, гьагъабги гъибат кколарила. Амма илха, نعم، لا يجوز غيبة العالم المتجاهر. ГӀалимчи вугони гьедин рагьун мунагь гьабулев, гӀалимчиясда гьабизе бегьиларила гъибат. Щайила? لأن الناس إذا سمعوا ذلك, гӀадамаз гъоб рагӀараб мехалъ, гӀадамаз ва эсгицин гьабулеб жо, нижеца гьабизе бегьиларищин? ГӀадамазе бигьалъулила гъоб, гӀадамаз жодое нухалъе хӀалтӀизабулила гъоб. Гьес хӀехьараб жо хӀехьоларищ, нижеца цояс абунха, как щай баларила МухӀаммад ГӀариф афандияс абураб мехалъ, цо гӀурус чухъаялъ хӀехьараб жо жинцаги хӀехьелил. Имеется в виду жужахӀха. Цинги МухӀаммад ГӀариф афандияс абун бугила берцинан, вала, цӀакъ тӀеренаб габурги бугилха дов, хӀехьезего хӀехьеладайха, абун бугила. Гьединго, والتظلم, яги бегавуласде, тӀад вугев хӀакимасде, яги гъочиясул вацасде, инсуде, ай гъочиясде доступ бугеб, гъоб суал решать гьабулеб бакӀалде, гьав чияс жинда аскӀоб гьадинаб зулму гьабулеб буго абун бицин. Гьебги бегьулила. Цинги гьединлъидал Аллагьас нилъ цӀунаги гьеб гъибаталдасаги, гьелдасаги квешаб бугьтаналдасаги, гьереси мацӀалдасаги, кӀалзул мунагьаздаса, цоцазда тӀасаги лъугьа, Аллагьги тӀаса лъугьун ватаги. Цо гӀажаибаб заман буго жакъа, хӀисаб гьабе нужеца гьадин жолъ. Жакъа имамзаби, диналъул церехъаби ахӀделел, конкурс гьабулел, вагӀза-насихӀат гьабулел, тӀахьал рахъулел, роликал рахъулел. Цинги гьагъаб, гьав Къарахъа МухӀаммад ТӀагьириги, гьав Шамил имамасулги, гьазул гӀакъидаги гьадинаб букӀана, гьазул мазгьабги гьадинаб букӀана, гьазги тасаввуф хӀалтӀизабулеб букӀана, как гьаз гьадин балеб букӀана, кӀал гьаз гьадин кколеб букӀана, вероубеждение гьадин букӀана, гьаб буго суннаталъул агьлуялъул нух абун, гьагъаб жоялда тӀад цинги сутками рахӀат гьечӀого, магӀишат яшав тун хӀалтӀи гьабулел руго. Диналъул церехъаби. Гьабгощинал имамзаби, мажгитахъ. Нуж балагье цо, нилъер молодёжалъухъ. Нужеца хал гьабе. Гъоз кверал как балеб мехалъ кин кколел, хӀатӀал кин лъолел, цинги гъозул какилъ чӀолеб къагӀида, щиб тӀаде рахъунеб къагӀида, гӀодов унеб къагӀида, кинаб жо нилъеца гьаниб кьирихьги чӀезарун, гьадин лъе ккелаун бихьизе гьабиялда гӀунтӀун, какдаги бицараб, вагӀзалдаги бицун жалищха? Киса-кибего ине жуйин гьанже гьаб. Ноль. Нужеца авла церехъабазда хадур рилълъун ругила. Киб ине бугеб гӀалам, молодёжь? Нужеца пикри гьабе жо. Лъида хадур рилълъунел руго? Гъозул церехъаби щал? Гъозда релълъараб гӀакъидаги, гъозда релълъараб цинги шаригӀатги, гъозда релълъараб нух тӀаса бищун букӀинарищ гьанже гъоз? Гъолъ рачуна халагъаб, гьагъадинаб чӀвай-хъвеялдаги, гьагъадинаб экстремизмалдаги, терроризмалдаги гьалагъалъ рачун хо. Началалда кинабго берцин букӀун, лъиени квалквал букӀунаро началалда. Щай? Дуда унтулей жо гьечӀо, асда унтулей жо гьечӀо. Цин нилъер рукъу баккараб мехалъ унтула. Гьелъ цинги вниманиего гьечӀо, телегӀан жо гьечӀо. Жинда-жиндагоги бичӀчӀизе, гьагъаб жоялда ургъизе ккела, аскӀор ругезги цинги бицине ккела, цинги бичӀчӀуларев чиясда щиб гьабила, питна гьабизе бегьиларо, рагъ кьабизе бегьиларо, кьалда рукӀине бегьиларо. Ну, бажарараб жо гьабизе ккелаха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.